Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ndi anthu amenewa anali ndi chidwi kubwera kuno mwa unyinji kutilayi president akhale ulendowu osanga kopita ukatsimula koma ayimebe pamalo pano kuti awapatemo. Ena alankhula ndi ngoti mwakulaku chipani cha TPP amene afotokoza kuti chidwi cha anthu kuti president awalankhule anthu amenewa. Kaya ndi 5 minutes kaya ndi mphindi zochepa awalankhule anthu amenewa. Zoona Owen Mabula pano babali ndithu kwimbira anthu limene ndithu likukuwa kuti ajaji kusangalaliratu mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye tikhale tikupasirani zambiri komanso tikayang'anatu manifesto imene ya chipani cha TPP ukuiona bwanji mzanga manifesto imene. Tsopano mtsogoleri watsika ndithu atsika afuna ayankhule ku mtundu wa Malawi, ndiye tikhale tikupasirani kuwapasira anthu amve kuno bwino kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi mmene tikuonera kuti anthu amene mtsogoleri wa dziko nakhalenso akuyankhula wa Malawi zanga Owen Mabula panopa kuona kuti kuchita kulephera kuphunzitsa kwaketu nkukuti ulimbe kuti ambiri June 2020, akandana boma in Bwaguno, nanda ni kuno masikoni kwa mimi. Ikule zikomo. Leo dabula kuno got the president number 7. Mama samanya na masikoni.
Nikuulize kwa mbele. Ndimini yoyamba political. Kwa polisi pangono. Yoyamba. Mwana mtu akuli entapomela. Kuli ndikweso kundale. Ndandi abona mawele. Wani kujosa kubonga MCP. Katiwe kukonda ziko ino dimo ye. Dewani yo. Kubonga MCP la ikyosa. So number 2. Irondine. Tipizane. Kuti konda ziko ino. Because as you go, you know, we're going to tie us up and come on, put it in the step, you know, when you see what you have so good, it's coffee up for you to go to the ziko, you know, you go to the ziko, Malawi. I'm very angry. I'm going to pena. I'm a woman. I'm a man. I'm a ziko, you know. I'm a 2019, 2020. I'm a woman. Prince, I'm a demo. That confused the land issue. The Uze, Paino, little man. I was voted by a lot of people because this time, City Fratibana Wila ama Tibana, never Nimuruma, one Kamuma, the Sequence of Musaji Pode Ai, quase puxou de Madi, Pode Pumbe, Amaruma Mkamputa. Musaji Pode Ai, please, this Ambani so that 2019. This time, you will out of 13, overall, 79%. Never vote. The boys over there. I say, mobilize Kukonda Daddy. Daddy or Kona Yubambe. Some people Kona Ziko, you know. Daddy Makona Ziko, Yubambe.
kufotokoza kwake Barbara kuti choyambirira mtsogoleri wa dziko lino kufotokoza kunena kuti anthu akuyenera kuti tsopano avomereze kuti mdziko tsopano ndiye chofunika kwambiri nchokuti anthu akhale ogwirizana kuti dziko lino tsopano lipite patsogolo pa ntchito za chitukuko chifukwa nkhani ya ndale yatha. Pano ndi nkhani yokuti anthu akhale akugwira ntchito limodzi kuti ntchito zimene za chitukuko zipite patsogolo. Ndizoona mzani Profesa David Mutharika kuyankhula ku mtundu wa Malawi akufotokoza kuti nthawi ya ndale yatha. Ino ndi nthawi yokuti anthu akhale akutukula dziko lino, so tikhale tikuwunikira zambiri pamene tikupitiriza ulendo umenewu wopitirira kumene akapumire Profesa David Mutharika. Tikupatsireni anzathu ku Kwacha Studios komanso ku Radio 1 iyayi tikhale tikubweranso posachedwa apa ziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.